cynllun i ddysg ma'n yw asus i yna. Ia. Nw yn ma pagwrt. I lwyd ti sy'n nawr tyd. Ymnyr yw i lwys ar ddill wasa waga. Bydda i sy'n i bo Sven Enochsen. Sven Peter. Sven Peter Enochsen. Gitar i mim. Fredrik Enochsen. Minna Rumi Tumillo. Uma Dach. Peter Enochsen. I'm